mater, žbrgljavu, Ajmo, lezi na pod i gleda dole, pička ti matra! Ajmo, daj lovu, jebem ti mater! Koji me kurac gledaš, hoćeš rupu u glavi pisati matra! Ko je ovo kurac? Daj lovu, vadi lovu, pička ti matra! Boli te kurac, hoću ja pucat, vadi lovu, kaj je ovo, pička mu mater? Nemam više. Kaj nemaš više? Nemam više lovu. Kaj nemaš više, pička ti mater, vadi lovu, jebem ti mater, govorim ti! Vadi lovu, pisati materina, jebem ti mater, govorim! Koji će meni kurac tvoja lova, pička ti matra, gurni si to u guzicu, da mi nisi murio spala! Lezi dole! I da nisam čuo više kurac u ovoj kući. Ako neko smije reći kurac, onda sam to ja. Ja sam svojim radom zaslužio reći kurac. A ti, gospodine moj, imaš još dosta govana pojest da mogu reći k od kurca. Kurac. Bravo, izvrsno. S tobom se više ne može razgovarati, Filipe. Ti se vodi u pizdu materinu alkoholičarsko, Pa jesi rekao da sam na redu? Ti si na redu za rundu platit, ne za meni strelicu razjebat. Zoki, kaj je bila? Si živ? Zoki. A? Kaj si spao? Pičku materinu, evo, to živu, Jebem ti mater alkoholičarsku da ti pa kaj radiš jebati? Jebem ti mater pijano, kak možeš igat po cesti, Kaj gledaš koju pičku materinu? Pička ti materina, pička materina. Usreba. Dobro jutro, suse. Opet cijelu noć nismo mogli spati, sam da znate. Da, i? Ja to više toleriral ne bom, sam da znate. Boli me kurac, sam da znate. Ovo je prešlo svaku granicu, vi ste jedan neuljudni prostak, sram vas more biti. Tata bi vam mogel biti. Sorry, tata, boli me penis, dobro? Vi ne znate čitati, kad su posjete? 16 do 17, sad je 15:00, molim, ajmo. Jel te neko pitao koliko je sati pička ti materina? Nema mi tu prodavati aroganciju, nego odgovori kad te pitamo. Informacije dajmo samo rodbini. Mi smo rodbina, jebem ti mater. Pa dobro, reći ću vam. Zato jer ste tako bezobrazni. Ne seri, slušam, kaj je? Dejo, jebem ti mater narkomansko. Kaj je bilo, buraz? A u pičku Sava, krpa, Sava. Pa jebem ti mater, još ću herpes dobiti ovdje u pičku, di sam došao, jebem. Uzmi to, šta gledaš, jebal, Matija, svoj. Da. Nema jebenog papira! Dobro. Pičku materinu, ljenu, neurednu. Koji kurac radi cijeli dan? Češe pičku jebem je mater. Ti ćeš... Jebem ti majku u pičku. Kaj vi gledate koji kurac, kaj? Nikad kurac niste vidjeli. Evo, na. Pička ti materina. Najbala si sad. Skoži da se najavilo, ono se obleklo nekaj. Ono drugo i to, ne? Ti si kreten, majke moje, jebate. Si ti u roku pička ti mater? Nisam se urokao, čeče, pivo sam popio. Pička mi materna, koji kurac ja radim s vama, jebem ti mater, trebao sam vas davno odjebat. Pička vam materna, ne znam, ti si ni guzicu obrisat govna jedan narkomanska. Kaj ti vidiš, kakva govna, kaj je? Pio si u roku, si pička. Nisam se urokao, stari, evo te pivo sam popio, velim ti, ja. Ne, ovaj nas se zajebao, 100% nas se zajebao se. Daj, doće sad. Pa doće kurac, idemo na jebeka. Diži guzicu, ajde, idemo. Čemu panika, evo? Pa kaj su bili 91. jebem ti mater, kaj? Strah te pizdo srpska, a? Jel te strah? Kaj? Ajde, ako vas nije strah, nek neko proviri jebem vam mater, kaj? Neške, koji kurac meni ova tu stalno dakši za vrat jebate? Kaj, jesam ja neke ukrao, mislim, kaj ima nekih problema? Nema. Pa koji me onda kurac prati cijelo vrijeme koda i cije, kaj sam ja neki klošer jebate? Kaj ti misliš da bi ja tu odmah neka dalje? Da bom kral tu u ovoj rupi jebem ti mater? Kaj si pravite tu delate za 2 soma kuna, pizda vam materina,
Imate našu bonus karticu? Ma nabijem na kurac i tebe i bonus, si čula? Evo ga, šefe. Ima neke problema ovdje? Da, ima, evo, kaj? Molim vas, gospodine. Daj, moj, ne me jebat koji kurac, svaki put kad dođem tu me ovak gledate, kaj ne kužim, zakaj, kaj je Nemate jebate? razloga Sad biti se trao na mene ovak cijelo vrijeme. Na naše cure se niko nije žalio, gospodine. Da, znaš kaj, nabijem na kurac i tebe i tvoje cure, jebote, ko mi je kurac i vas i ovo dječana, jebo mi pas mater, a ti kad više dođem u ovu rupu, tak da znate, ne? Hvala, doviđenja. A marš u pičku materinu kozu nepodojena, jebem ti mater, da ti jebem usrano. A magazin je u petak. I? Idemo. Bude išla Jasna i Pero. Pa boli me kurac i za Jasnu i za Peru i za magazin. Kaj ću tamo? Ma daj, znaš kaj. Kaj? Idemo na tepu sutra. Ma daj, ne serija, jebate, tribine, ono, Ti ne seri jebem ti mater. Dobro, daj, Miša. Skuži ti Srbina, evo. Da te ne znam, točno bi ti glavu s pajserom razvao. Puši kurac, kurvo stara, No, odjebi droljo, glupa, Dobro, Kizo, daj, čovječ, ajmo na cugu negdje, daj. Kaj mi je stara naša strat, jebe ti mater, Zihir je nedojeban. Treba krpat tu je, jebem ti mater. To jebe mater komunjarsku, to. Kaj si rekao, Bosna u pičku? Zlosala, jesi čuo za zlosala? Nisam jebote, ko je to? To je onaj kurac gdje sam ja ratovao dok ste vi na kupi kaj? Krave čuvali jebem. Jeste ratovali tam, tam ste sve silovali, tam ste sve opljačkali, sve ste spalili. Dakle bi se Fres 308 vidio rekordera iz Bosne. Aj sad povuci to jebem. Kaj da povuči? Povuci to jebem. Povuči me za karu, majmo. Dajmo popit, čekaj. Kaj si rekao? Puši kurac. Možda ti glavu razbijem sad. Daj, dečki, jedan Možda i tebi glavu razbijem, pička, matra, pederska. Ta 102 ste onak sami pederi bili, mamo vam jebem, jeste se guzili tam. To su mi freli. Nemoj krivu jebem. Ajde sad ovi rundu, pička ti matra, Pedro. Sad ne bu meni niko rundu zval, mater ti jebem. Pičku maternu, zvaću policiju. Kaj ti javčiš koji kurac, napravila sam vam besplatni facelifting jebem ti kurac. Došli, kad se zanimacila. Jebem ti mater, srpsko-cigansko, aj siđi dole. Pišku mater, jebo se mogu nas kurite. To je neki tip kuš kaj su ga Srbi u ratu guzili, malo mu jebem, pozdalje derpe. Ajde siđi dole, jebem. Zavisi tipa, jebe ti majke, proljeva vodu. Da, ona ima kapicu sve koje Sad je najebo zikr. Kaj se vas dvojica smijete, jebe, mater narkomansku, Pa treba tu jednom riješiti stvari više da pokažemo ovoj bageri četničkoj da su mi se popeli na vrh kurca. Ej, ti, ak nisi četnik, jebe ti mater katoličku ustašku. Samo malo, kom ti jebeš mater katoličku? Njemu, kao, možda nije četnik, možda je naš koji. Čekaj malo, ne boš ti meni u Zagrebu nikom jebal mater katoličku, ti jasno? Krpa zajebancija. Zezu se. Jezo, nije to zajebancija, jebem ti mater, kaj je to? Čekaj, to mene kao jebeš, kaj? Koji ti kurac krpa? Pa de pa zeza si. Ti šuti, jebem ti mater! Njemoj stari Srbi, ne znam koji je tvoj problem, ali ste mi oba dvojca sumnjivim. Kaj, kurac, di ste bili u ratu? Kaj? Ček se malo, kaj, Kizo ti isto sumnjiv. Jebem ti Kizo je bil u ratu dok ste vi u žilu pikali, mamu vam jebem. I sad ti meni jebeš mater katoličku. Pošto ti ja jebem mater da odeš u onaj Helsinki jebat svoju mater, sad puštaj se kurac. Kurac krpa jebote, Deo je to čoveče, Deo jebote, kaj ti je? Ako bi tu neko jebal mater katoličku, onda sam to ja, ne neki glupi Srbin jebeš. Kaj gledaš koju pičku materinu?